Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата вӑтам тата пӗчӗк бизнеса аталантарассипе ӗҫлекен федераци корпорацийӗн тӗп директорӗ тата правлени председателӗ Александр Браверман пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлесси тӗрлӗ енлӗ пулӗ. Чи малтанах корпораци предпринимательсене кредит илме пулӑшӗ. Килӗшӗве Бреслер ӑслӑлӑхпа производство предприятийӗнче алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Ҫавна май канашлӑва хутшӑнакансем предприяти ӗҫ-хӗлӗпе туллин паллашрӗҫ. Предпринимательсене право енчен пулӑшасси пирки те калаҫрӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков бизнеса аталанма тата хӳтлӗхре пулма кирлӗ саккунсем йышӑнмаллине каларӗ.